Já, ég þarf bara að sitja. Hvernig birtan? Hvernig hann að fara með mig? Ég heiti Sigurður Már og ég vinn sem samfélagsmiðla fulltrúi hjá Sahara. Dagur hjá mér gengur út á að sjá til þess að fyrirtæki líti sem best út á samfélagsmiðlum. Ég vil meina Húsavík sem nafli alheimsins. Ég flutti suður frá Húsavík. Þá voru við tveir félagarnir að koma að freista gæfinar. Þá pökkuðu bara öllu sem áttum inn í bíl. Það er hæðslegt. Ég lærði viðskiptafræði á Bifröst með Elvari. Við vorum hérna saman daga og nætur að skrifa lokaritgerðina. Skrifuðum alveg helling og spiluðum mikið FIFA. Borðum marga pitchur. Á endanum uppskáru við, kallum við. Samfélagsmiðlar eru frábært tól fyrir fyrirtæki og einstaklingur til að koma svo framfæri. Ég ríkalega duglegur að setja upp poll. Ég geri mikið af því, leikum við daglega að setja upp einhver glórulausar spurningar. Til dæmis, hvort myndur við frekar hætta að blóta, það sem eftir er, eða að hætta að borða ís í 10 ár. System shut down.